Haberlerimizniñ esas mevzuları, Yedi Quyu qasabasında qırımtatarnıñ evinde tintüv keçirildi. İGİLnen alâqañız barmı, dep soradılar ve daa bir talay sualler. Qırımnıñ sabıq baş naziri yarımada qaytacağına inanmay. Şimdiki olğan Rusiye akimiyeti em de Ukraina akimiyeti bu problemanı yaqın kelecekte çezecegine inanmayım. Kyivdeki Amerika evinde qırımtatar festivali ötkerildi. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, efirde Zaman, bugün mayısnıñ 22-si ve Qırım işğaliniñ 1180-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. İşğal etilgen Qırımda qırımtatarınıñ evinde tintüv keçirildi. Yedi Quyu qasabasında Rusiye politsiyası işaretleri ile insanlar Nadir Mambetşayevniñ azbarına kirdi. Ev saibini başta yerge yatqızıp, ellerini bağladılar, soñra tintüv sebebini aytıp, vesiqalarnı kösterdiler. Sebebi, Mambetşayevniñ Suriyede ğayıp olğan Enver Memetovnı tanığanı olğan eken. Ğayıp olğan Enver Memetovnıñ davası boyunca qırımtatarlarınıñ evlerinde üçünci kere tintüv keçirile. Ne qıdırasıñız, dep soradım. Olar ise cevap bermediler. Yasaq olunğan kitaplar barmı, İGİLnen alâqañız barmı, dep soradılar ve daa bir talay sualler. İGİL aqqında tek televizor vastasınen eşitem, bu yasaq olunğan teşkilâttır, dedim. Saat onda tintüvni bitirdiler. Maña parmaq izlerini almaq içün rayon polis bölügine barmağa mecbur ettiler. Anda ise yerli polis hadimleri izlerini aldılar, maña kelgenleri ise Aqmescitten ediler. Refat Çubarovnı şaat olaraq sorğuğa çekme muracaatı işğalci mahkeme tarafından baqılmadı. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz davasınıñ 116-ncı mahkeme oturışında Abduraman Egiz sorğuğa çekildi. O, Ukrainağa qol tutuv mitingini Zaur Smirnov teşkil etkenini bildirdi. Qırımnıñ işğalci prokuraturası Çiygoznı 2014 senesi fevralniñ 26-sında Qırım Yuqarı Şurasınıñ binası ögünde qalabalıqlarnıñ teşkil etmesinde qabaatlay. Svedetел soobşçil o zasedaniyi Meclisa. Şaat, 2014 senesi fevralniñ 25-inde olıp keçken Meclis toplaşuvı aqqında ayttı. Bu nevbetten tış bir toplaşuv edi. O, Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ Yuqarı Şurasınıñ binası yanında miting ötkerilmesinen bağlı edi. Qırım Yuqarı Şurası deputatlarınıñ Rusiye akimiyetine muracaat etme qararı baqılacaq edi. Bundan ğayrı, o künü deputatlar Qırım Muhtar Cumhuriyeti Nazirler Şurasınıñ reisi Anatoliy Mogilövnı istifağa yollamaq kerek ediler. Özüni Ukraina vatandaşı saya, Kiyevde ve Donetsk vilâyetiniñ Bahmut şeerinde yaşay. Onıñ fikirince, Ukraina işğal etilgen Qırımnı qaytarıp olamaz. Qırımnıñ soñki ukrain baş naziri Anatoliy Mogilöv ukrain teleekranlarında köründi. 2007 senesi Qırım İçki işler nazirligi yolbaşçılığınıñ reberi, 2010, 2011 seneleri Ukraina İçki işler naziri ve 2014 senesine qadar Qırım baş naziri olğan Mogilöv 112-nci telekanalınıñ musafiri oldı. İntervyü vaqtında o, Qırım işğali, Yevromaydan adiseleri aqqında aytıp, Ukraina içki işleriniñ şimdiki sistemasını tenqit etti. Qırım parlamenti ve Nazirler Şurası belgisiz şahıslar tarafından zapt etilgen soñ men prezident memuriyetinen bağlandım. Men vaqtınca tayinlengen Ukraina telükesizlik hızmetiniñ yolbaşçısı Nalivayçenko ile bağlandım. Ekinci kün bu belgisiz şahıslar tarafından avaliman zapt etilgen edi. Men bu episi malümatnı Kiyevke berdim, anda ise, bekleyik, baqayıq, dediler. Qırım qanuniy şekilde bizimki olsa da, amma onı Rusiye nazaret ete ve onı öz subyekti olaraq tanıy. Şimdiki olğan Rusiye akimiyeti em de Ukraina akimiyeti bu problemanı yaqın kelecekte çezecegine inanmayım. Kelecekte de bu mesele çezilecegi şübe altında. 2014 senesi fevralniñ 27-sinde Rusiye askerleri Qırım parlamenti ve ükümetiniñ binalarını zapt etken soñ, Yuqarı Şura deputatları Anatoliy Mogilövnı istifağa yollamağa qarar aldı. O, Qırımdan Kiyevge ketti. Baş prokuraturada sorğuğa çekildi, bir de bir qabaatı olğanını aytmadılar. Bundan soñ uzun bir müddet devamında körünmegen edi. Ukraina eyyeti Dünya sağlıq teşkilâtınıñ yetmişinci assambleyasında Rusiyeniñ prezident olaraq saylanmasına qarşı çıqtı. Sağlıq naziri vazifelerini eda etken Ulyana Suprun, Rusiye Ukrainağa qarşı ilân etilmegen cenkni alıp bara dep ayttı. Bunıñ neticesinde on biñden ziyade insan elâk oldı, 23 biñ kişi yaralandı. Şu sebepten bu memleket 70 yıldan berli dünyada barışıq saqlağan teşkilâtnıñ reisi olamay, dep qayd etti Suprun. Qırımda Rusiye işğalci akimiyeti yüzlernen hastalarğa tedaviylenüv kerekligini red etkeninden sebep onlarnen insan elâk oldı. Er künü ukrain ve qırımtatarları basqığa oğray, olarnıñ aqlarını bozalar. Anda insanlarnı uydurma işler boyunca qanunsız tutıp, Rusiye apishanelerine taşlaylar. Olar arasında ukrainli rejissör Oleg Sentsov ve digerleri bar. Başqasınıñ duası filminiñ kösterüvi gürdeli alğışlarnen yekünlendi. Bazar künü Kyiv kinoteatrlerinden birisinde rejissör Ahtem Seitablayevniñ levhasınıñ hayriye kösterüvi olıp keçti. Qırımtatar qadınınıñ yeudiy balalarını alman işğalcilerinden qurtarğanını añlatqan ikâye Ukrainanıñ ğarbiy regionındaki İsrail konsullığınıñ yardımı ile kösterildi. Çujaya molitva filmi onlarnen yeudiy balalarını qurtarğan qırımtatarı Sayde Arifova aqqında tarif ete. Birinci kere Qırımnı almanlar zapt etken vaqıt, ekinci kere NKVD askerleri ve sürgünlikten. Это такой же подвиг, как когда Bu insanlar öz ve balalarınıñ ömürlerini telükege oğratıp, yeudiylerni qorçalay ediler. Nemseler evde yeudiyni tapqan vaqıtta, bütün qorantanı öldüre ediler. Siz bir insannı qurtarsañız, siz bütün dünyanı qurtarğan kibi olasıñız. Baş rolni icra etken Liliya Yatsenko bildirgenine köre, tek sınavlardan keçken vaqıt bu tarih kerçek olğanını bilgen. Bu rolni icra etmek içün çoq azırlandım. Sayde Arifovanen bağlı olğan er bir video yayınlarını baqıp çıqtım, Jdi menâ programmasını baqtım. Rejissörnen çoq laf ettim, o, sürgünlik nasıl olğanını aytıp berdi. Bu mevzuğa beñzegen kinolarnı seyir ettim. Film bitken soñ seyirciler ayaqqa turıp, bir qaç daqqa el çırpmalarnen alğışladılar. Böyle teessuratlı filmden soñ laf tapmağa qıyın. Memleketimizde böyle filmler çıqarğanına pek quvanam. Bu filmge nisbeten begendim ya da begenmedim demege olmay, çünki bu bir çoq halqlarnıñ tarihı ve o, teessuratlar qaldıra bile. Filmni daa eki afta devamında kinoteatrlerde seyir etmek mümkün olacaq. Pavlo Yaşenko, Edem Seydaliyev, Zaman, ATR. Qırımtatar medeniyetiniñ festivali Amerika evinde olıp keçti. Musafirleri qırımtatar yaratıcılığınen tanış oldılar. Oyun, muzıka, edebiyat ve ressamlıq numayış etildi. Tedbirde ustalar bilezlik örmege ve qına qoymağa ögrettiler. O qadar insan bizlernen beraber Qırımtatar medeniyeti kününi qayd etmege kelgeni pek güzel. Ukrainler ve digerleri qırımtatar medeniyetinen yaqınca tanış ola bile. Festivalni Qırım ailesiniñ çıqışı açtı, balalar şiir ayttı, yırladı ve oynadılar. Mında çıqışta bulunmağa begendim, böyle bir yerde çıqış yapmağan edik, mında pek yahşı insanlar bar. Oleg Ovsiyenko bergen ustaz dersinde bilezlik ve tamğanı örmege ögrenmege mümkün edi. Tamğanı yapmağa mümkün, ya da sarı-mavı renklerde adiy bir bilezlik ola bile. Üstü mavı tüste olacaq. Mavını alamız, tübünden sarısını, sarı renk tübünde, mavı üstünde ola. Festivalde hna qoymağa ögrenmege mümkün edi. Roza, eto znak jenşçiny. To est oznaçaet. Gül bu qadın işareti. Evli qadın, qız ya da genç qıznı ifadeley. Gönceleri olsa, kelecek nesiller ifadelene. Qaranfil, qart qadın. Yaşayış tecribesi, ikmettir. Bu erkek, genç timsalidir, lâle. Жизненный опыт, мудрость. Это символ молодого мужчины, юноши, тюльпан. Qırımtatar masalları cıyıntığı festival çerçivesinde taqdim etildi. Ці тексти було дібрано від Derc etilgen cıyıntıqlardan saylanğan metinler ve ukraince tercime etilmegen metinler bar edi. Olarnı ilk sefer ukrain tiline tercime ettiler. Bu tercimelerni Kiyev universitetiniñ ocaları yaptı. Cıyıntıq üzerinde iş gece-kündüz oldı, gece bile tercimelerni muzakere ete edik. Переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. Lilâ Medvedçuk, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. İşğalde bulunğan qırımtatarlarğa qol tutmaq içün Gebzede imzalarnı toplamağa başladılar. Türkiyeniñ bu şeerinde Qırım künü ötkerildi. Qırımtatar toplulığınıñ azaları Qırım ve qırımtatarlar 1944 senesiniñ sürgünligi ve 2014 senesiniñ işğali aqqında tarif ettiler. İnformatsion standlar ve fotoresim sergisi. Bu sergi rusiyeli fotomuhbir Anton Naumlükke ait. Türkiyeniñ Gebze şeerinde qırımtatarları aqqında bilgi berip, Qırımda yaşağan semetdeşlerge qol tutuv içün imza toplamağa qarar berildi. Saymadım ama 1000 civarı diye düşünüyorum. Fotoğraflar çok ilgi çekti. Fotoğraflara insanlar bakıp geçmedi. Üzerindeki yazıları okudular. Bizim Kırım'a duyduğumuz hisleri bizimle paylaştılar. Acıları yaşadılar. Oradaki soydaşlarımıza destek vermek için hiçbir zaman ümitlerini kesmesinler. Türkler hiçbir zaman bu dünyada başkasının esiri olmamıştır. İmzalarım. Neden imzalarsınız? Yani Kırım Türkleri, Türk yani sonuçta biz de Türküz. Birbirimize Müslümanların destek olması lazım. Her zaman yanındayız. Her zaman onlara destekçisiyiz inşallah. Yani sonları güzel olacak. Qırım kününe kelgenlerniñ çoqusı al-azırda Qırımda ne olıp bitkeninden haberleri yoq. Bu sebepten yazılı añlatuvı olğan fotosergi şeer sakinleriniñ diqqatını çekti. Bugün belki Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin idare edenler belki bu konuya çok fazla ilgi alaka göstermiyorlar. Ama bu demek değildir ki Kırım yalnızdır, Kırım Türkü yalnızdır. Biz Türk milliyetçileri ve ülkücüler olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir mensubu, buranın ilçe başkanı olarak diyorum ki biz Kırım'la beraberiz, oradaki kardeşlerimizin yanındayız. Qaranlıq çökken soñ Gebzeli qırımtatarları taraq tamğa şekilinde çıraqlar yaqtılar. Tamırları Qırımdan olğan kemaneci Metin Batur ise halq nağmelerini çaldı. Bu akşam yine biz kalbimizde bir ateş yaktık Gebze'den. Kırım'a gönderiyoruz. Kırım'daki kardeşlerimize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Asla ve asla yalnız değilsiniz ve Kırım'ı işgal eden Rusya'ya bir an önce defolup gitmesi, Kırım'ı, vatanımızı rahat bırakması için dualar ediyoruz. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, Gebze. Bu bizim soñki haberimiz edi. Saytımızda ATR telekanalına abune oluñız. Siziñ destegiñiz bizim içün müimdir. Eñ taze haberlerni ise Zamannıñ saba yayınlarında seyir etmeñiz mümkün. Körüşmek üzre.